Attorney, kamusta gayam dati plano tayo idin nga panakagatang iti aglawlaw ti lote dati Gabo Watchtower. When lately met Ketgi, nakikoordinar kanyak ni city planning officer tayo ni Ma'am Ruby nga isagsaganan datay panakagatang iti lote di aglawlaw iti Gabo Watchtower. Tilang challenge na kami dito Apo akit makikoordinar tayo iti barangay Gabo ni Apo Kapitan tapno i-coordinate na i-contact iti registered owner ka dito yung lote ta kasla no jak maalilaw ada kami iti balasi ta o particular iti Hawaii. Isong syempre as to transaction akit kailangan tayo makasarita iti registered owner through the kapitan uno siya sinuman nga mabalin mang assist iti city government nga taga iti nga lugar. According to Ruby at nakaialaten no jak maalilaw it's more or less kasla 5 million budget tapno naalokaran para iti panagkatang kadigiti lote yan ti aglawlaw iti Gabo Watchtower. Kasano kalawa nga ta dati, Attorney? As to its technical aspect no kalawa jak masigurado no kaso di kalawa ngem ada kaming tikita na dito tay Gabo Watchtower ada basit tay body of water na batit dito ngem enough dito aglawlaw nga magatang di tapno ma-develop ket